La chaleur accablante de l'après-midi pesait sur la petite ville, étouffant les bruits habituels du marché. Aminata errait dans les ruelles poussiéreuses, le regard voilé, insensible aux salutations des vendeurs et aux rires des enfants jouant sous les manguiers. Son cœur était un tourbillon de sentiments contradictoires, un océan tumultueux où se mêlaient joie, peur et culpabilité. Arrivée devant sa modeste maison, elle s'arrêta un instant, contemplant la porte en bois usée. À l'intérieur, Mamadou, son mari, l'attendait peut-être, le sourire aux lèvres, ignorant tout du secret qui la rongeait. Elle posa une main tremblante sur son ventre encore plat, mais où déjà grandissait la vie. Une larme silencieuse coula le long de sa joue. « Dieu tout-puissant, que vais-je faire ?» murmura-t-elle, le regard perdu dans le lointain. Le souvenir de Kevin, son amant aux yeux émeraudes, l'envahit soudain. Leur rencontre avait été comme une tempête tropicale, soudaine et dévastatrice. Il avait éveillé en elle des passions qu'elle croyait oubliées, l'entraînant dans une danse enivrante dont elle ne maîtrisait plus les pas. Secouant la tête pour chasser ces images, Aminata prit une profonde inspiration et poussa la porte. L'intérieur était frais, bercé par l'ombre des volets mi-clos. Mamadou levait les yeux d'un vieux livre, un sourire chaleureux éclairant son visage. « Te voilà enfin, ma chère. La journée a été longue ?» demanda-t-il avec douceur. Elle tenta de masquer son trouble, forçant un sourire. « Oui, le marché était bondé aujourd'hui. » Il s'approche, posant une main tendre sur son épaule. « Tu sembles être fatiguée. Viens, repose-toi un peu. » Le poids de sa bienveillance était presque insupportable. Comment pouvait-elle lui mentir ainsi? Mais les mots restaient coincés dans sa gorge, prisonniers de sa peur. Les jours suivants, Aminata évita soigneusement de croiser le regard de Mamadou. Chaque geste, chaque parole était un effort pour maintenir l'illusion d'une vie normale. Pourtant, la vérité grandissait en elle, littéralement, et le temps pressait. Un soir, alors que le soleil se couchait dans un éclat de pourpre, elle se décida enfin. Assise sous le grand baobab au fond du jardin, elle attendit que Mamadou la rejoigne. Le chant lointain des tambours ajoutait une note mélancolique à l'atmosphère. « Il y a quelque chose dont je dois te parler », commença-t-elle, le cœur battant à tout rompre. Il s'assit à côté d'elle, prenant délicatement sa main. « Je t'écoute. » Les mots se bousculaient dans son esprit. Comment avouer l'inavouable? Mais avant qu'elle ne puisse continuer, il plongea son regard dans le sien. « Je sais, Aminata, » dit-il calmement. Surprise, elle le fixa, les yeux écarquillés. « Que sais-tu » Il soupira, un mélange de tristesse et de résignation dans la voix. « Je sais pour toi et Kevin. Les murmures dans le village sont difficiles à ignorer. La terre sembla se dérober sous ses pieds. Je suis désolée, je ne voulais pas te blesser. » Mamadou serra sa main un peu plus fort. « Je t'aime, Aminata, malgré tout. Et si cet enfant est de toi, alors il sera le nôtre. Nous pourrons surmonter cela, ensemble. » Les larmes qu'elle retenait jaillirent enfin. « Comment peux-tu être si bon avec moi après ce que j'ai fait ?»« Parce que l'amour véritable pardonne, » répondit-il doucement. « Mais je dois savoir, veux-tu rester à mes côtés ?» Le silence s'étira entre eux, seulement troublé par le bruissement des feuilles et le chant nocturne des insectes. Aminata réfléchit à tout ce qu'elle avait vécu, aux erreurs commises, aux sentiments confus qui l'animaient. « Oui, je le veux, » déclara-t-elle finalement, la voix chargée de détermination. « Je veux réparer mes torts et reconstruire ce que j'ai détruit. » Mamadou hocha la tête, un léger sourire aux lèvres. « Alors, nous affronterons l'avenir ensemble. » Les mois qui suivirent furent un mélange de défis et de guérison. Le ventre d'Aminata s'arrondissait, symbole à la fois de son erreur et de l'espoir d'un nouveau départ. Les regards dans le village étaient parfois durs, les murmures persistants, mais le soutien indéfectible de Mamadou lui donnait la force de tenir. Le jour de l'accouchement, une pluie bienfaisante arrosa la terre, comme une bénédiction. Lorsque le cri du nouveau-né emplit la pièce, Aminata sentit une vague d'amour inonder son cœur. Mamadou entra, les yeux brillants d'émotion, et prit l'enfant dans ses bras. « Il est magnifique », dit-il, la voix tremblante. Aminata sourit, épuisée, mais heureuse. « Merci pour tout », murmura-t-elle. Il déposa un baiser sur son front. « C'est le début d'une nouvelle histoire pour nous. » Et
tandis que la pluie cessait et que le soleil perçait les nuages, illuminant la pièce d'une douce lumière dorée, Aminata sut qu'elle avait une chance de bâtir une vie fondée sur l'amour, le pardon et la sincérité.